Welcome back to the YouTube channel, Manuel Chemist. I think tikambere kunkhani ziwiri pano pa 10 tikambere zokwana ziwiri ngati nthawi ikhale ilipo then kenako bweyaso ndi video ina imene tizakambeso update na komano apa pa 10 tilowe zokhuzana ndi I think Israel komanso Saudi Arabia kuphulitsa zida za UAE, United Arab Emirates. Akulu kulichipwirikira akulu kulichipwirikire. Komano chipwirikire chimenechi ofunika chikamaenda chonchofa kumachitsala bwinobwino chifukwa ma information pamene zikamakhala chonchi ma information a fake amachuluka kwambiri. Komanso nkhani zabodza zimachulukanso kwambiri. Ndiye mufunika kudekha bwinobwino ndi kumazipanga follow moyenerera. So pakati lipano tilowe tsopano ku by the way tinakamba kale pompano kuti mamawu chapene topereka update yokhuzana ndi Zelensky kupita ku USA kana Putin kuimba phone kuti ayi mwakunwa kuti napereka point nayo kana kuti ikhonso khanjira imodzi yofuna kungo sokonezanso zokambena fa anu aka Trump amanena kuti tili pa 95 kuti tifike pa deal tikambe zonse zikhale zatheka. Pamene Zelensky Maria kumatili pa 90 wasana ndifika kumatili pa 90 boom kanako achina Putin akemba funa kuti ayi amufuna kundipha mabomba 90 osawatata awaka maumboni bla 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 then nakamba point yona kuti nkutheka izizi akhozokhala apa ngada kuti afuna ngosokoneza kuti izizi sachitike basi kukambirana kusatheke basi like nkhondo zingobirira ngasale sakupanga benefit. Remember nakupasanisa nomaumboni pana kuti Russia ndi shampoko cha America like amagwisa ntchito ngati shampoko mbali ina kuti tizagwisa chiopsezera anthu ena kuti makuti ndikuzana Russia makuti komano to be honest zinthu zawo ma Americans like Trump ndi Putin side ina like tingoti anthu apanga zinthu zimodzi like ndo amamvana. I don't know, it's either kuti akugwizana chifukwa cha upana one kapena chifukwa choti akupeza ma benefit. You understand? Kwa pali ma reasons anga pali zifukwa zingapo. Takamba kuti Trump akupeza moto zida akugulisa ko zida pa nkhondo imene akupindula apo ndithu akatelonso amauphiza anthu enaso maiko aku Europe kuti mukapanda kusonkha kunetu tikuzana Putin akuswani amauza maiko ena kuti tamatipasa ndalama tisane madilu izi ndi zimwe zitilipira chifukwa tizikutetezani chifukwa tisikuli bwino sikuli safe chifukwa kuti achina Putin kuti achina Russia. Pamene Russia imafuna kujoina NATO anakana ayi musajoina NATO. Then kama zochitika nkhondo ikakhaluma kuti muziti achina Trump akuthamangiranso America makhala igwiza naso ndi achina Russia. Sometimes ukakhala ukadekha bwino muziti no, this is just it's a game. Politics game ndi game. So tikamati politics ndengati zimene timakhala nazo malokolo mwatu ngati Malawi chanchane. So iyi ndi geopolitics. Izi ndi ndala za international. Kumene kungakhala ndala za tundu wanji. Ndala zake zimakhala zoopsa kwambiri. So chipani mathandizo kwambiri chonena kuti taonani ababa akuti Trump ati nawonso akuti zakhudza kwambiri chifukwa Ukraine imafuna kupha Putin akuti basi ati ma meeting aja basi akansula ati basi pero kuti baha azakambira nthawi ina. Like, are you guys serious? Are you serious guys? Ndivana manena kuti magemu iso ikhozonso khala so part of the game kuti angosokoneza ma discussion awo basi zithe basi zingopitirabe. Imagine Europe yapereka ndalama zokwana 95 billion US dollars ku dziko la Ukraine akuti apangire zida chana akuti budget ya nkhondo for 2 years kuchita kuikonzekera nkhondoyi. Kodi nkhondoyi akupanga zoti itheke kapena akuikonzekeranso? So mafunso amenewo tizifunsa tokha kuti akuluakulu kumene chikuchitika nchani osakhala munthu wa simple minded ya kumapanga follow china chonse chimene chumakhalira. So
mafati kambe zimenkhani yokhoza ndi ipute Zelensky kuti meeting ya Zelensky ndi Trump kuti basi ya Trump malire kuti basi hayi awuraza kambira naso nthawi ina kuma apapa aoneka zoti basi ndi apute nisoko pano pakati pano ayamba kunyenya Ukraine kuinyenya ari kubweza pamene kuti futi waya amafuna kupha Putin ku residence yake komano umbono nodese palibe. So anyway muli mosema kasi tikudziwa komano zinazi, let's just be honest. I mean tizikanthe kanjo anthu achilunga amafuna kumaone so kuma guys game ikusoda mulendo ndwanje ngondo isakufuna so ithe anthu amene ali bwino amtendo anthu osalakwa azingophedwa mu nkhondo imene. Okay imene yapita timangufati ngolambula bwalo ndi pa imene. Okay ndende ndakakuti tibwera nekhani ziwiri nkhani yambira pajanso pandoti pano pa Trump ali busy no pano ndi Benjamin Netanyahu amene ali prime minister wa dziko la Israel. So mafati kayambe pano kuona kuti pamene ababa ndi pamene suti kambeso nkhani kuza ndi Iran chifukwa akulu achimene apitula kumene ku nkhani yake ndi yokhuzana ndi Iran. Iwowa akuti ali ndi bomboni aona kale kuti Iran iko anthuwa akupangaso ndi zida za nuclear. Mairanianiwa chabwino ngati sakupanga zida za nuclear komano mabomba amene akumapanga ma missiles aja amakhala amphamvu kwambiri komanso amakhala oopsa kwambiri chifukwa akumakhala akumayesa. So ndimafana mupanga understand chinthu chimodzi kwana kuti I think napeleka so ma videos pano onena kuti nkhondo zimene zinachitika mu maiko ose, right? Nkhondo tingotenga Iraq, titenge Libya, titenge Syria, maiko ngati osewa munthu amene amayambitsa nkhondo zonsezi ndi Netanyahu. Mwene simukudziwa 2002 iyeyo champena amayankhula kuona kuti ufunika mukangochosa Saddam basi ku Middle East kukhala ndi kuli mtendere. Ufunika Libya ija mwakuti Syria ija mwakuti ndikenako pano pasopano nkhani ndikhuza ndi Iran. I don't know kuti like munthu amene mutu mwake muli chani. Inuyo just understand mwana waidi amene nthana kana zayankhula kuona kuti ngati mufuna kuthesa nkhondo guys amene amayambisa nkhondo ndi uyu Netanyahu ndi amene amayambisa nkhondo. Even America bito kumfusa ndi ufuatana mate to police it. Yes, sometimes maybe you don't believe me. Just watch the video and see. Take away the Soviet Union and its chief proxy, the PLO, international terrorism would collapse. If you take out Saddam's regime, I guarantee you that it will have enormous positive reverberations on the region. Obviously, we like to see a regime change, at least I would, in Iran, just as I would like to see in Iraq. The question now is a practical question. What is the best place to proceed? It's not a question of whether Iraq's regime should be taken out, but when should it be taken out? It's not a question of whether you'd like to see a regime change in Iran, but how do it... Are there any other nations that you would recommend that the United States launch preemptive attacks upon at this point? The answer is categorically yes. The two nations that are vying, competing with each other, who will be the first to achieve nuclear weapons, is Iraq and Iran. But a third nation, by the way, is Libya as well. Libya is trying very rapidly to build an atomic bomb capability. So you have here now three nations. All stand together to stop Iran's march of conquest, subjugation, and terror. I know that no matter on which side of the aisle you sit, you stand with Israel. You see? So that's it. That is 2002. Ndi akuti aya kuli chanchana kumene kucha anthu anapita ku Iraq kuja kumupha Saddam Hussein kuteri kubako kumafuta kubako chani golide afterwards kubuzile amanama complete zosera maneze kulibeko kulibia anapanga chimodzimodzi ku Syria mpaka sisi nkhondo sisi kuthabe pabe chimene chinasinthabe. So this guy
amene uyu Netanyahu uyu ndi amene ali behind zonsezi. So now ndimafana kutengeni kurale kumene kunende kubwereseni pano pasopano kuti now akukamba nkhani yokuza ndi Iran. Okay, poyamba paja zinamveka Iran ifune pange surprise attack chanchani. Komano turns out kuti nzabodza Iran imapanga launch missile bomba. Like abanga bomba ko yes. That's all. Iwa akwanziri Iran ifune precise right. Iwa anango panga launch. Then apa abiraso kana number 2. Awukana naso. Iran kumakutuma kuti cholinga akuti iwowa cholinga aipanga attack Iran. Akaipanga attack Iran kana kukhale nkhondo. So ndimafanda pasane picture ikulu wonzo kuti akuluwa completely ndabodza. Ngati kuli munthu abodza nena amene iyo. Ngati kuli munthu amene muruma kamadza nkhondo nena amene iyo. Nda amene amapita maiko ena kukapanga attack. Ukupanga attack kupanga basi kumabwerawo amene iyo. Maiko onse amene amatchula kuti akuti atipanga makuti iwo samapanga attack Iran. Okay, chabwino. Iran yanakuona kuti ifeyo okay tipereke ma reasons amene why achina Netanyahu amanena kuti amafuna kupanga attack maiko ena. Iwo amanena kuti ifeyo tufati ziteteze because Israel has got the right to defend itself, right? Yes, that's it. Israel indufulu oziteteza yokha. Chabwe. Nde nanga maiko ena alibe ufulu oziteteza yokha. Now. So, chimene chimachitika ndichi. Pamene Israel has got the right to defend itself, iyo imapita maiko ena kukambisa nkhondo. Akuti mafuna kuti panga attack ndita itangopezani kukuthibulani konkono. Muone bachapo maiko enawa amene amatchulawa tingo just titenge example kati Iran ipo para president wa Iran Masoud Pezeshkian unaka na force kuti ku Iran kuli ma president angati ku Iran kuli president mods amene president ndeko kumakhala supreme leader amene Ali Khamenei. So Ali Khamenei amene ngati supreme leader amene samasintha amene amakhamena limo amangosintha ma president wa after zaka mapanga zisankho chanchani koma ichi chimene chimakhala ngati chimakhala mphamvu posana lesa kuti president chimamuzi zochita tupangeza kuti. So iwowa iye anapita pa TV amanena kuti iye wadziwa kale, right? Intelligence adziwa kale kuti Europe, Israel ndi America zimene akambirana afuna ipanga attack Iran. Simzoona Iran ndoti kunyamuka kupita ku Israel. Tufuna mu tupanga attack ndi ife tiyamba ndife. Iwowa angwanena kuti koma tikubwezerani. You understand? Iwo ndikuma panga maiko chitetezo chawo chosopano maiko mudziko mwawo. Zimene apanga maiko zimene zonse. Koma Israel akuti ndi ati iyoyo ikuopa kuti ena awo panga attack. Iyo ndi imene mafuna iyambitsa ukapanga attack anzawacha. Mpamene pali bodza ne pacha. So why amafuna aveke ena uvillain uchinyambalo ena akhale uyipa ukapenta picture uyipa kenako ifero wanazora amafuna alipange surprise attack wakutuma kuti kenako afterwards apite akapange attack maiko anzawo kenako padziko lapasi pakhale chipulikiti cha nkhondo, right? Iwo ngati akuona zoti okay Iran ifuna tipanga attack, okay auzina Iran kuti okay mfuna tipanga attack, try it. Iran imanena kuti ife sitipanga attack anthu koma ifeyo mukatipanga attack ife timabwezera tikubwezerana. So palibe evidence yeniyeni kuti Iran ifuna ipanga attack Israel, palibe. Nkhani yonse ndi yongopeka imene akuyipeka kuti cholinga choti pakhale nkhondo pakati pa Israel ndi Iran. Komanso Israel sikuti imaliza nkhondoyo, suramaliza Israel ipanga drag America. Auza America tabwerani imuthandize chifukwa papa. And most of the times muzana mabodza amene amapanga amanena kuti bomba alitu mabomba amene apanga autu sura afuna amenye ife yako afuna akuphwasoni inuyo, afuna akuphwasoni inuyo. So ndayo sai Jamaica osamena pakulu atakacha nkhondo zonse zimene zakhaza kuchitika zija Benjamin Netanyahu anaoneka kuti ndi wabodza. So why timukhulupirire pano pankhani imene akukamba pano pai?
why timkhulupirire pano? Same thing. Ndi mabodza okhaokha amene apangawo kuyambira kalekale. So afterwards muona even nkhondo yapita ichi anayambisa kupanga amene anapanga anzake atake ndani inali Israel. So anyway, nde nkhani ndimeneyo apita papa Trump so after so ngasiza onzimodzi nde avomera basa apopo ngati akupanga so build kachikena so nuclear chane yafunika basi tiwape afunika tapanga attack tiponya ma strike makuti makonda. You see, so nkhondo yambira pati paine pacho. So ulichipulikite imene ya Iran Israel tentiseni kai komano mungu zozuri panopa Benjamin Netanyahu apita kayika mabodza ku USA kuti kuchitike nkhondo ku pakati pa Iran ndi Israel komanso azayipenga drag in America. Zimene apanga Benjamin Netanyahu zimenezo zimene akapanga apamba pakati pano ali kumene kwa ali ku America kupanopa. So okay, imeneyo tisiye pambali. Tiyeni tilowe ku nkhani yokhuzana ndi Qatar komanso Saudi Arabia. Saudi Arabia yapanga attack magalimoto onyamula zida komanso ndi stima imene nyamula zida kuchoka ku Qatar kupita ku dziko la Yemen. So funso ndikumati kodi sono Qatar zikukhala bwanji? Yes, Qatar ndi Saudi Arabia ndi anthu oti ali mbali imodzi. So kuti pali iwowa kuti chanchani iwo ali mbali imodzi ndithu chifukwa okay, mbali imodzi yake Saudi Arabia ndi Qatar amapanga alliance yolimbana ndi Mahouthis. You understand? For Mahouthis aja ndi ma proxy kama ndi mtiyana ta Iran. Nde iwaja Saudi Arabia ndi Qatar imakhala pamodzi kama UAE, not the Saudi Qatar but UAE amakhala pamodzi ndikumalimbana ndi Mahouthis. Chabe. Leo zotheka bwanji kuti Saudi Arabia akapanga attack Qatar. Zotheka bwanji. Plus nkabasa 24 hours kuti nyemantizidata ntose. Nyemantizidata ntose muzipira nato kwanu. Sirufuna so presence yanu inu mukupeleka chauphezo ku security. Fuso ndikumati yachitika njani? Why now? My friends. Okay. Nkhani ili mwachoncho. Ku Yemen kulika guluso kena kamene ndika organization ndi bungwe limene machira kuti STC meaning kuna kuti Southern Transition Council. So ku Southern iko kulika gulu kamene kakufuna nakonso kapange Yemen yawo like kagalukira kuti ifeso tikufati kebanje tekende boma lathu banje ifeso tizikhala. You understand what I mean? Somaliland, you know that thing of Somaliland thing. So now also so kamene kumabhakiridwa so ndi aka aljina UAE aja kamene UAE aja akukhanga tako akumakabhakira kamene kakubwesa division separatist amati chizungu chake chakuti separatist akamazipatula kuzipatula kuzika pawo kakagulu kamene kaka. So Saudi sikufuna kuti zimene zichitikeso muti minimum one mulikale Mahouthis ndesafuna so pakaso gulu linaso. So iwowa asaudiwa zida izizi akupanga claim kuona kuti zida zimene zizo sezi zimapita ku STC, zimapita kwa gulu kamene koko. You understand? Zimapita ku Southern Transition Council. So iwowa ponza mufamu pitisa zida ku Southern Transition Council. No. Imesi igwira. Ndezida anazipolisa. After polisa mwazo dichoka nisoni mono. Anyway, ambakali kupagira. Akupira ndito ambakali kupagira. Akunyamuka akupita kwao. But situ kuzozo di UAE ibwezera pa attack pa strike imene kapena sibwezera. That's it. So nkhani imene tapanga cover pano tamalizisa ya Putin, Zelensky, Trump. Komanso number 2 tabwera ndi Netanyahu, Iran, Trump. Yomalizira inali ya Saudi Arabia kupanga attack
Qatar komanso why abanga attack Qatar. So then I think that's all. I think it's cool now. Kana kuti onanso kuti tipange banji pankhani kuza ndi China komanso Taiwan. Guys, thank you so much. Manoyan Kemenas.